Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak basobok baliak jo Petra deh. Kini jo Petra patang ko batigo, kini tingga se baduo lai. Nan surang lai nyo karajo. Kini kami ka maota-ota lamak lo baliak. Ka bacarito-carito lawak dah ti. Yo. Ni lah gagah bantuak. Terima kasih ya, ke Petra kini, Mak. Iyo, patang ko awak agak kumuah dunsanak. Karano dak mandi tu kan. Ambiak konten ko jarang mandi. Kini lah mandi tadi sudah barasiah bana. Nampak gagah, nak. Nah, tu. Lai gagah, Cik. Lai. Kini kalua gagah. Sabana awak lai gagah, dunsanak. Lai. Cuman yo dibaburuk-buruk kan seh. Ko sobok dunsanak jo asli eh. Babeda pado kamera. Kamera gagah. Di lua antah apo-apo bantuak. Dah. Oke, Ci, ya, carito lo, Ci. Patang lah bacarito lo, nak ni carito lo, Ci, lai. Dah carito, Ci. Carito awak ketek-ketek lah, Pak. Nah, carito awak maso-maso ketek. Oke, dunsanak. Maso ketek kami sangat suram, dunsanak. Padiah carito kecek. Awak marasai kecek, dunsanak. Tapi di sampiang marasai, ado carito awak tu paliang lawak. Makonyo awak jadi palawak kini, Ci. Ya. Awak kecek tu banyak carito lawak-lawak nah. Kajadian agak ado carito lah. Kajadian fakta. Cubolah. Kecek tu banyak kawan akrab ado ampek urang. Namonyo si Noh Ateng. Itu namo Sipir Tempang, kan? Iyo, sarangnyo. Namo lah ganjia-ganjia tu kan? Iyo. Yuang Toek. Ya. Jadi barampek sanak, kecek kawan akrab sanak. Kaampek-ampek bapanyakik caronyo. Ado nan basantan lengo, gai. Iyo. Iyo, curang. Nah. Talingo basantan, iyo. Iduang basantan. Ado iduang basalemo, gai. Ado nan dikada, gai, sanak. Ado nan dibisua, gai. Nah, di kuala kapalo kada-kada doh. Iyo, iyo. Awak tu ndak, awak ndak, sanak. Dah, dah tu doh. Iyo. Kalau awak yang rancak-rancak, seh. Awak lah, iyo, iyo. Nah. Tukak, tukak. Tukak ciek tubuah lutuik. 2 tahun elok-elok. Jadi carito sanak deh. Sakik-sakik kacik tu, Cik. Kami tu main kaleriang, cok. Ayo. Main kaleriang. Dah itu mambiak jamburang, kan. Dah itu main oto-oto kacang-kacang. Bakok sinan. Bakok sinan balatak ambil di situ. Alah. Banyak kacik. Sorry, sanak, banyak kacik. Nyo latak engkol sinan tu dah nampak kamera awak deh dah. Pindah baru tu. Ayolah, tu lanjutkan baliak deh. Anak ecik ko manggaduah sanak. Iko nyo latak ni muko kamera. Tu dah nampak awak deh. Atau dak buliah awak nyo tu baa, dak tahu awak, yo kan? Nah, lanjut sanak deh. Nah, iyo. Tu kami tu kecek ko banyak karajo ni. Main kaleriang ni, gai. Oto kacang-kacang tu, oto kacang-kacang tu. Oto kalahar ko, ah. Yang dari Sunda Japang tu, rodanya. Indak, itu oto rekong-rekong namo nah. Oto kalahar ko, ah. Oto dari kalahar-kalahar oto ko ampek tu, ah. Kalau buek papan duduak kami nan batundo tu, ah. Oh, iyo, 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 tahu, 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 tahu. Iyo, iyo, iyo. Itu kalau oto nan rekong-rekong tu, tu oto rekong-rekong namo nah. Iyo. Dari terompa buek kan. Terompa. Kiro tu kan. Itu lah. Iyo. Yo, Cina lah galak. Yo kan? Banyak karajo kami dulu nah, ambiak ambo kaliang kayaknyo, ambo kaliang. Iyo, tahu, tahu, tahu. Cuma kalau kaliang hitam-hitam tu, ah. Hitam-hitam, iyo. Ado urang jua jauah, nampak agak lah. Ndak ado doh. Itulah kami dulu. Aduh, pemirsa, tu kami apo nah? Main kaleriang waktu itu nak. Ado barampek lah. Tu nan siapo ko? Nan si Noh Ateng ko lah. Tu nan basantan tadi. Ndak, salemo. Iyo. Tu nyo kami kaleriang macam itu lah. Tu lah marauk salemo sampai ka bawah. Nak sampai kasiak, macam itu. Iyo, je lah. Kalau sampai ka bawah tu tibo lo di ateh. Iyo. Baliau sampai sikonyo. Indaknyo sampai kamari, nyo sampai ka bawah, Ci. Jatuah lah nyo lai. Nyo dak mau jatuah doh, nyo batali kan. Nyo batali di sanak. Itulah nak sampai-sampai tibo di kasiak di sanak. Nyirik kancang kato dah. Mulai tu sajo cari suruah apo ni, dak amuah dah. Buang dulu, dak amuah dah. Itulah ciri khas di sanak. Itu si, apo siapo? Nah, tengok nah. Ayo sarango. Katiko main kaleriang tu lah melelia siko, Maria. Nah, kami mungkin kecek-kecek tu dak masalah bana tu deh. Karano lah biaso dek itu. Ah, tu nan ado lah surang lai urang Noek. Pas kami kaliliang ko nyo bangkak ko nyo. Ketek-ketek kan ado baguak. Baguak kan. Nah, baguak. Ah, tu zaman jangkik tu dah singguang awak kan. Malatuh nyo. Misuah pado baguak. Baguak misuah, Pak. Oh, iyo, iyo. Ah, ado lah baserak kamari. Nanah, yo. Nanah. Sabananyo kan jorok di sanak, tapi bah, itu lah cah kami kecek nak. Ah, tu. Tu ciek partamo. Nan kaduo nak, waktu ketek tu kan, awak sakolah yo agak lato, cik. Istilahnyo lato ko, urang gagah-gagah kan. Tes sekolah, tes presiden lah. Oh, iyo, iyo. Ado tes presiden, cik. Wah, kayo lah. Iyo. Awak dak ado. Tik, tik. Ah, nyo pakai sandi lah tu. Iyo. Ah, ado lah sandi yang kecil lah. Iyo. Kini mah ado, ado lai. Ah, di sanak, kecek awak, kawan awak punyo tas presiden. Awak dak ado tas presiden, awak buku isi 18 ciek. Ah, tu patuluk ciek tu lah patah lah ujuang lah. Ah, itu awak sekolah ketek lah. Ah, tu ado namo urang kawan awak, Eki namo di sanak. Nyo dari Padang. Awak kan Solok, awak dari Padang. Ah, tu awak sagan bana ka nyo nah. Ah, sabab basonyo lah babeda jo awak. Ah, ado ndang di Padang lah. Iyo. Ah, carito. Awak pernah tibo urang Padang ka Solok tu ah. Iyo. Di tu awak sagan bana di sanak. Tapi gayanyo stil-stil pado, cik. Iyo. Bajunyo rancak-rancak, yo kan? Ah, tasnyo rancak-rancak. Ah, nyo pakai teropong lah, gai. Ah. Iyo, iyo, dulu ado teropong, teropong. Teropong, wah. Inyo kayo, wah. Kalau tak pinjam tu lah, kan? Cilik aja tu. Ka manyalang awak tu, kan? Yo kan? Tu kami main parang-parang, kan? Main parang-parang kami. Awak jo kayu se, jo sanak, awak kayu tu, ah. Ah, nyo jo pistol sabana se. Je kan? Ah, tu lah heran cak jadi. Nak iyo lah, itu tapi binsek tak dah bali, tak bali dah, Pak. Dah sana. Ibo se tiak kecek dah, awak binsek ni. Ah, tu lah. Ah, tu ado lah cilik ni. Ah, ka Padang tu, dari Solok Padang tu balum ka elok jalan tu, cik. Iyo. Balum ka elok jalan. Oh, makan tu yo. Urang syuting ke. Ah, kan ka elok jalan Indonesia. Dari dulu kayak kecek-kecek, tahun-tahun, sapo lah, tahun 80 sanak. Ah, jalan ka Padang, Solok, dari Solok Padang tu jalan kelok-kelok nah. Oto, oto gadang, oto Bani namo nah. Oto Terang, awak kecek gitu lah. Ah, bisuak ba ka ibu malam, Pet. Ah, bisuak pai ka Padang ah. Ah, keceknyo kan, kecek ibu kan. Ah, agak ago pagi setiak. Ah, malam tu dak mau lalok ah. Batua. Tabayang jalan cek-cek tu eh. Jalan kelok-kelok dah, ha, tu lah mutah-mutah tu. Lun pai dah lah maloloyo tu baru. Kayak tabayang jalan tu kelok-kelok tu. Ha, itu carito kami. Alun sanak ba, alun sanak. Lih samo jo awak. Rasonyo samo, sanak samo jo awak. Parasaian lah. Kawan kecek iyo banseknyo alun sanak. Sampai kini bansek jo baru. Lun kayo-kayo lah. Ah, tu pangalaman awak dari kecek lah sanak. Ah, tu carito lah, Ci. Apo carito lah? Alah, carito lah, alah. Ari sanak tadi tu pangalaman kecek nyata no sanak. Ah, kini carito lah awak leh. Ah, patang ko ado kawan di anu, kawan tetangga punyo buruang, Ci. Ya. Buruang beo kan nyo pandai ngecek, Ci. Yo. Nyo kan niru-niruan. Pandai niru-niru kan. Ah, tu nyo latak di muko rumah dek apak tu kan. Ah, tu nyo mangecek sajo taruih, maheboh taruih teh. Jadi urang tagaduah awaknyo. "Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum, selamat pagi." Siang hari pagi je nah. Selamat pagi. Sampai malam. "Assalamualaikum, selamat pagi." Jadi urang lalu tu maraso tagaduah nyo kan. Tu je kecek kan di urang ko, urang lalu ka tuan rumah. "Pak, beo Pak manggaduah awak, kami lalu se. Kadang nyo malam bangun, tidak mau lalok kami tu." Jadi, karano manggaduah se beo ko, nyo pindah lah dek apak ko ka kamar mandi lai. Nyo manggaduah lah kamar mandi lai. Anu kamar mandi lah, lai lo pangai beo ko. Ah, dak selamat pagi dah. Kolok, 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 kolok. Itu yang tadanga dek nyo. Itu tadanga nyo. Kok kolok, kolok, kolok. Urang gosok gigi lah, ha. Tiok pagi gosok gigi, ah, inyo tidua lah itu. Kolok, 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 kolok. Kolok, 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 kolok. Inyo kan? Nah, itu. Ah, tu nyo lah mangaduah, sano raso kan, sana. Ah, nyo pindahan di apak ko ka dapua lai. Ya, ya. Ah, ka dapua lai kan. Ah, ka dapua ko, ado itu lah parangai buruang lah tu lah. Ya. Buruang beo ko, buruang beo ko kan apo nan nyo danga itu nyo tiru kan. Ah, di dapua lah, lalai lo parangai. Ah. Ya kan? Bunyi urang goreng. Bunyi urang goreng. Jadi bunyi urang goreng di sana. Ah, akhirnyo pindahan di apak tu ka dalam biliak deh. Ya. Ah, di dalam biliak dak bisa dicarito tu di sana. Dak bisa dicarito, baa kecek buruang tu. Pandai dunsanak se lah manyimpulkan. Sakik lah contoh. Oh, ndak bisa. Oh. Saketek se. Bongok. Nah. Oke, dunsanak, itulah kecek-kecek kami dulu lah. Ha, dah, Ji. Ha, jadi silakan like dan subscribe channel Opetra ko. Ha, jo Eci Busra, ya. Nah, kami akan taruih memberikan cerita-cerita segar humor, walaupun dak lawak ge, dak baa dah. Lawak, alhamdulillah, dak lawak, dak baa. Apo nak manghujat-hujat, silakan, dak masalah dek awak lah kan. Yang penting awak tetap berkarya, dunsanak. Agiahlah masukan-masukan positif, jan negatif. Tapi kalau macaruik jan, patang kalau kecek lah di sana cek, jan macaruik. Agak kecek ati awak lah di sana. Tapi kalau kecek Opetra, babuek dak lamak kamera, dak rancak rumah. Itu lah baa, memang kenyataannyo udah itu di sana. Ko rancak kamera. Ko rancak kamera ko di sana, marah-marah lah ko. Ko sudah matuh bak bali kamera. Iyo. Jadi itu je lah dunsanak deh. Jan lupo like dan subscribe channel Opetra. Jadi mohon maaf dah, Ci. Iyo, kalau tersinggung, tanaik, talantuang ka turun, Opetra mohon maaf. Berilah support dan silahkan subscribe dan like channel Opetra. Mudah-mudahan taruih bakambang. Amin. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.